Dans cet audio, vous allez éveiller votre sensibilité par rapport aux tensions que peuvent présenter votre bouche ou votre mâchoire. Votre bouche peut être le siège de tensions particulièrement importantes, que ce soit au niveau de votre mâchoire qu'au niveau de votre langue. Lorsque le stress perdure, il s'ancre dans l'organisme, dans le corps, notamment au niveau des épaules, de la nuque, mais aussi de façon importante au niveau de la mâchoire. C'est ce que l'on appelle plus communément une zone de somatisation. Si votre mâchoire se bloque et que vos dents sont en contact tout au long de la journée, c'est peut-être que vous êtes en train de créer un verrou. Ce dernier peut retentir sur la souplesse de votre corps et donc sur vos chaînes musculaires, notamment cervicales, vers vos omoplates. C'est peut-être le terrain qui alimente vos douleurs, vos torticolis matinaux ou vos migraines. Mais aussi contrarier la chaîne viscérale, car de votre bouche part votre œsophage qui descend jusqu'à votre estomac. La mâchoire est l'extrémité supérieure de ce que l'on appelle en ostéopathie le tendon central, qui correspond à notre chaîne viscérale qui parcourt notre corps du périnée jusqu'à notre visage. Des tensions sur ce tendon central pourraient se cristalliser au niveau de notre mâchoire. Et inversement, des tensions au niveau de la mâchoire pourraient potentiellement venir contrarier votre tendon central, notamment les organes digestifs aux premières loges, votre œsophage et votre estomac. On ne sait pas vraiment jusqu'où elles peuvent s'inscrire en nous, mais peut-être peuvent-elles contrarier notre digestion. En médecine traditionnelle chinoise, ce tendon central pourrait s'apparenter au vaisseau conception, en lien direct à notre maman, à notre partie féminine. Cette mâchoire se trouve à proximité du 5e chakra, le chakra gorge qui répond à la verbalisation, la communication, l'expression de soi, de ce que l'on ressent à l'intérieur. Lorsqu'on bloque cette énergie ou qu'on la refoule, c'est la mâchoire qui peut notamment se fermer pour s'empêcher de dire ce que l'on pense ou ce que l'on ressent, de se taire. Dans un monde fait de pouvoir et de hiérarchie, c'est bien souvent que l'on est obligé de se taire. Alors on imprime du négatif, des tensions. Cela devient alors essentiel de s'exprimer, de respirer, de parler, de chanter, de faire vibrer cette énergie permettant d'équilibrer notre partie interne par rapport à notre environnement. Alors, comment savoir ou identifier des tensions au niveau de votre mâchoire ou de notre langue? C'est en réalité assez simple. Il nous suffit de porter notre attention au niveau de notre bouche. La première question que vous pouvez vous demander, c'est est-ce que mes dents sont en contact? Les dents du haut sont-elles en contact avec celles du bas? Si vous percevez un contact, il y a de fortes chances pour que votre mâchoire soit tendue. Normalement, une mâchoire au repos bouche fermée s'accompagne d'un petit espace de liberté entre vos dents du haut et vos dents du bas. Le contact peut parfois intervenir, mais de façon brève, occasionnelle, lors de votre déglutition ou lors d'un effort musculaire important. Osez quitter ce contact, ce point d'appui que vous créez en votre intérieur. Vous pouvez porter aussi de l'attention au niveau de votre langue. Quelle est sa texture? Est-elle dure, contractée, avec un appui tendu contre votre palais ou vos dents? Ou épouse-t-elle tendrement la forme de votre palais? Comme l'ensemble de votre corps, votre mâchoire et votre langue doivent être capables de s'adapter à tout moment. La vie est mouvement et le mouvement est adaptation. Alors un conseil, surveillez consciemment votre petit espace de liberté régulièrement dans la journée, car vos dents, elles aussi, ont le droit de vivre libre.